Caan ṭha kan petu ka pa min thangṭhat si ko seh. Bawipa Siangpahrang Jesuh Khrih min sunpar le ngannak tlung ko seh. Tutan ah ramdang lei ummi kan pale nih Bawipa nih zaangfah hna i Gospel Ministry International timi hmun in thawngṭha chimnak an tuahmi ah an ka telh ve i lam an kan awn ve i atu ah tete khan venak an ka pekmi caan ka lakmi atu hi a voi sarihnak a phan cang i voi riat chim ding si atu a voi sarihnak si i a voi sarihnak cu a tlangpi hmasa bik ka vun tar lai i a zohtu hna nih pemh colh ding in mu Pathian pennak thawngṭha ti si lai mu voi sarihnak Pathian pennak thawngṭha. Cu tikah a voi ruknak kha zeidah si ti si ahcun ṭhawnnak le nawlngeihnak le sunparnak vialte kha Fapa sinah pek dingah vawlei cungpi kha Bawipa nih ṭihnung tukmi a tlunter timi kha tunai ka chimmi si. Cu tikah a voi sarihnak ka phan a voi ruknak ka chim lio ah khan mi tampi nih zei an ti? Pathian bia na chim i dawtnak kong Pathian bia na chim i na hrang tuk e tiah an ka ti lengmang ṭheo. I hi ka i biakam hlun le biakam thar karlak Bawipa suarat lio hi biakam hlun siangpahrang vialte hrawh dih kha si hrang sawsawh si lo thah dih bak si ko, thah dih bak si ko. Cucu tunai Daniel kha ṭha tein ran cun Bawipa Jesuh kha hika Daniel ah a chimmi ahcun supernatural rock ti bak in a chimh. Lung nganpi nih a rilh hnawh hna i a ril hnawh hna i an man dih ti si ko. Suipi zong kha kuai dih, ngunpi zong kha a man dih, darpi zong kha a man dih, thir zong kha an kiak dih ti si ko. Zeihmanh an kiak dih ti bak si. Atu he kei ka chimmi cu ahohmanh kan nenh lo. Warning pekmi sawsawh a si. Prophet biachimmi cu mu prophet nih zeihmanh tuah lo Bawipa na tuah. A tuahtu pa nih a tuah lai timi kha thawng kan thanhmi si. Atu ah keimah nih ka tuah lai timi si loin Bawipa na tuah lai ṭihnung tuk curuangah ka ti duhnak kha si. I a ngaitu nih khan Bawipa na tuah lai timi nan pem lo tikah keimah nih ka chim tiang keimah thah nan ka tim lai nan ka that lai i keimah bantuk nan thahmi kha a dih kho lai lo, dih kho lai lo. Hi tunai ah vancung pennak thawngṭha van chim hlan ah tipil petu Johan kha an thah nain a hngawng bak an tan ko nain Bawipa Jesuh nih zei ti nu paw chung i chuakmi vialte lakah tipil petu Johan ngan bik a ti cang. Nu paw chung chuakmi vialte lak tipil petu Johan ngan bik Matthai ngan 11 ah mu. Matthai ngan 11 a hme pakhat in 16 tiang na rel a si ahcun nu paw chung a chuakmi vialte lak tipil petu Johan ngan bik kha Bawipa Jesuh chuah ni ah a hmai ah ummi pa cu kha biakam hlun mirum vialte kha rak chim to pakhat hmanh lo. Abraham kha biakam hlun, David biakam hlun, Isaiah biakam hlun, biakam hlun mirum vialte Pharaoh siangpahrang, Babylon siangpahrang, Persia siangpahrang, Darius siangpahrang, Alexander the Great. Alexander the Great cu kum kum le kum khat ah vawlei cung vialte a pen dih ti si mu kha. Greek Empire pi. Greek Empire le Greek mifim vialte Aristotle, Aristotle te hna mu mifim tam tuk an chuak. Sia kha vialte kha Bawipa Jesuh a rat lio ahcun zeihmanh si lo hrawh colh dingmi lawng te si ti si hrawh colh dingmi lawng te. Cutluk in khuaruahhar si. Kan nih nih a biaknak lei cu hrawh lei kong cu chim duh loin thluachuah na co te lai, Korea na kal te lai, Philippines na kal te timi tuktak lawng te kan duh cu. Kei hna Kalaymyo ka rat tin te hi Kalaymyo ka phanh cu kei ka ca cun mu a sullam a tlawm tuk. Zeiruangah Kalaymyo ka phanh cang Kalaymyo i thlarau lei pa e Kalaymyo Bawipa hmanmi e pastor timi pawl zei dan tuah tangka kawlnak ah thlan kan camter. Bing zuarnak le meithal zuarnak le bing zuarnak le si zuarnak le naingan chekalnak dingah rawl an ul zongah bing zuarnak ca an ul, meithal cawngnak ca an ul, naingan chekalnak ca rawl an ul i Bawipa nawl ngaihnak ca rawl an ul lo. Curuang Karmel tlang pi zong an hrawh dih. Karmel tlang ka va kai ah khin Karmel tlang ah mi prophet pawl cu tangka kawlnak lawng te an rak hman. Kalaymyo lampi kan kal i lampi ah motor kan kal te siapa hi inn pawng kam hi zo tuah te ka lam thlang lam thlang siapa hi thluachuah kan co tuk lo ma zei thluachuah nan co ti khi ta inn dot ni dot thum vialte Elijah Elisha te an tial mi khi te e nan inn ngan pipi khi Elijah Elisha te nan tial a chungah bing long te pem ko cu meithal long te pem ko cu mui sewan pe khat di cu nan inn aa dawh lai nan fale nan dawh lai lo nan fale an rawk dih lai ka ti zei an ti siapa an rawk dih cang e kha kei an rawk dih lai ka ti an rawk dih cang an ton cang khi ta inn chungah khin mu siapa a fapa cu thong tla zei tla a pa nih thong a hren i thin a hren i bing ei mi pa kha ka pa rawl ka pe lo ka pa ti ka pe lo ti an au lengmang ko. Kain te hna mah fa thluachuah he thlen cu a fak tuk lo maw? Hmailei kan thluachuah vialte Kain te hna thlen cu a fak tuk lo maw? Hi kan zei ti Bawipa na tuah hnu cu ahohmanh an tli kho lo. Ca kan biafang te ka vun chim ta lai mu. A rel zong rel te u. The time has come and I won't hold back. Bawipa nih ti a caan a phan cang zeitluk nan ka nawl zongah ka lung ka ṭhum ti lai lo ti. Na nawl zongah lung ṭhum lai lo. Atu Thantlang khuapi ah va bawk u law thla va cam u law lung ṭhum lai lo. Ṭhum lai lo. Kan i Khrihfa pawl kan kal ning cu mu ni khat ca lawng kan hmuh cu ani cu kum 30 kum 40 hngak cu. The time has come. I won't hold back. I will not change my mind. Kha khoika dah um ti hmanh an thei lo. Bible cang bak cu kha. Kan i Bible chung kan kawlmi cu kan kawlmi cu zeiti pakhat kan kawl phik ai phik ai phik thluachuah na co lai. Eh kan Laimi Bible cawn mi thluachuah na co lai tinak zawn rumro kan kawl i thaizing thluachuah na co lai eh tuzing Bible za ka rel ta mi cu mu thluachuah na co lai a ti da kaw. Bible ca Bawipa duh ning rel lo in kanmah thluachuah kawlmi hmuhnak ding kan kal tikah zeitindah thluachuah kan co khawh lai? Bible ca nih thluachuah kan pe lo pi. Bible chungah a ṭialmi a nawl ngainak konglam pep nih pe thluachuah kan pek cu. Mi cheukhat nih zei ti siapa ka kalnak hi Bible ca ka phorh ko ko ti. Bible ca phorh in thluachuah co si lo. A chung bia na phorh lo thluachuah na co lai. Kan nih a chung bia phorh le nawl ngeihnak phorh lo Bible ca kan i put le thluachuah co lai kan ruah. Bing zual pa in Bible ca kan i put. Zei an ti? Meithal kha motor kan kan phorh i Bible ca kan put chih. Cu ruangah be kan zeitin the time has come. A caan a phan cang. I will not hold back. I will not change my mind. You will be judged on the basis of all your wickedness. Kha. Nan rianṭuan ning nan lungput ning vialte in bia kan ceih hna lai ti. Says the sovereign Lord. Bawipa nih chim ti kha. Ezekiel 24 hme 14 ah mu. Kha cu vei nan lungfak tuk lai tiah mu ka vun chim ta mi si. Kha kha longlong kha si lo. Bible chung um dih. Pakhat longlong um lo sin nan nan kawl duh lai lo caah mu. The time will come ati hoi. I will destroy you. Kan hrawh hna lai ti bak si ko. Cucu biakam hlun a donghnak le chimi si. Nan chan dong lai, nan chan dong lai. Kha an chan dong tikah khan zeidah lai? Vancung pennak a ra lai ti. Atu cu vancung pennak ka von chim cang lai i atu i a voi sarihnak cu vancung pennak cucu Lai holh Hakha holh ah simi si mu. Kei kha Hakha holh ka chim pawl vancung pennak ka ti lengmang. Zei ruangah kan pa le kan nu le Sabbath kan pa le kan pawl kan mah kan hmet lio tein 1970 le kum hnih hrawng in Sabbath kan pa le pawl nih vancung pennak vancung pennak an rak ti caah Laimi kan i ziak tuk cang caah kan pa le Bible ca lettu hna zong nih vancung pennak an ti caah khakha Hakha holh ka hman poah vancung pennak ka ti. Asinain Kawl holh ka chim tikah vancung pennak ka ti ti lo. Kawl holh ahcun zei ka ti? Pathian pennak. Zei ruangah dah Kawlmi sinah kawngkin nai ngan daw ka va ti tikah an nih chuak tuk. Zei an ti? Nan nih kawngkin cu vate zuannak an ti. Kan nih Buddha pawl cu neiban ah kan kal lai an ti. Annih cu vata zuannak kan kal duh lo an ti. Kawngkin cu hnya di pian ta ne ni ya, li in pian tua ne ni ya, li thu ri ma kong ne ni ya. Kha khan ani cu nan pen duh. Kan cun amin sung lo neiban tua men ti kha. Kan Kawl holh hmanh ah vancung pennak timi kha neiban ah kan ti kho lo. A sang lei ah kan chim kho lo. Cu ruangah pe Kawlram ah kan chuak. Kha. Kawlram ah kan chuak. Kawlram ah siang kan kai. Kawl holh in ca kan cawn i Bawipa bia Kawl holh kan chim kho lo. Kawl holh kan nautat. Midang holh kan uar. Midang holh kan chim kho hlei lo. Sia zeitindah Bawipa bia kan phuan lai? Atu cu Kawlmi pawl i an holh vialte kan nautat i neiban zong kan duh lo. Neiban cu a min sung to ni ah ti si kha. Neiban cu Kawl holh si lo pi. Neiban cu Kawl holh si lo. India holh si Navarna ti si India holh si. Cucu Kawl holh kan nautatnak ah neiban zong zei kan rel ti lo kha. Cu ruangah Laimi sinah vancung pennak, Kawlmi sinah Pathian pennak. Taluk pawl sin Korea pawl sin ka phanh tikah cun vancung pennak zong ka ti ti lo, Pathian pennak zong ti ti lo. Zei ruangah muna mi နိုင်ငံတော် khuachia khuavang vialte le siangpahrang vialte bawi vialte bawipa i a pennak. Zei ruangah khati khan an theihthiam. Kan nih Bible ca kan ti Bible ca chungah Bible ca ning te kan chim kan ti kha a ning te kan chim timi kha si lo cu a lettu pa leh ning na chim mi su. Bible ca ning kan chim lo cu. A lettu pa nih khan a leh ning tein kan chim cu. Atu ah Kawl holh cu Sajutan a leh caah Jutan leh ning kong kin ngan do kan ti tikah cun Kawlmi an thei kho ti lo. Atu zong Lai holh in vancung pennak kha Falam pawl sinah ka va chim i vancung pennak ka va ti ciammam i Falam pawl an i hal i siapa nih thawngṭha rak chim zeidah chim tiah an hal i Falam pawl nih vancung pen ni thu sia rel. Vancung pennak kha vancung pen ni an kan ti cang kha. Curuangah a lehtu leh ning in kan kalpimi tampi ah hin holh zong kha kanmah Lai holh pakhat lawng dir loin Mizo holh he Hakha holh he, Kawl holh he, Mirang holh he ṭha tein zoh in ka pa sunparnak lang seh tiah tette khan dingmi kan si cu. Kan nih cu pa sunparnak kha zei kan rel lo. Hakha holh kha mi vialte thei hna seh kan ti. An thei kho lo. Thei kho lo. Mizo holh kha mi vialte thei hna seh an rak ti i Mizo pawl nih thei kho lo. Tu Tahan khi va zoh law Mizo holh kha Tahan vialte thei hna seh an ti i tu cu Falam nih an duh ti lo, Hakha nih an duh ti lo. Kan pupa pastor pakhat nih Rangoon ah a ra i Rangoon ah bawi rian ṭuan i Mizo holh kha Kawlmi nih thei hna seh ti an thei lo. A thi tiang Kawl holh thiam lo. Kannih cu kanmah holh kha vancung holh kan ruah cu. Cu nih cun pei Bawipa nawl ngaih a kan khamh dih cu kan ngai kho ti lo. Kha atu cu vancung pennak van ti rih lai mu Pathian pennak. I kan Bible chungah cun Pathian pennak silole vancung pennak asilole Khrih pennak tin a um. Biakam Thar ah. Hi Biakam Thar kan luh hlan ah a biafang te ka vun ta hmasa lai i Biakam Thar timi Matthai in Biathlam tiang khi 27 ummi cu 27 uk 20 le uk sarih ummi uk 20 le uk sarih ah hin Bawipa Jesuh a chimmi bia vialte cu Matthai le Mark le Luke le Johan pali ah um. Pali ah um. Pali ah um. Khakha Mirang holh in gospel an ti. Gospel. Gospel cu Greek holh a si. Mirang holh in good news an ti. Good news. Good news cu Kawl holh in taning ti. Kan i Lai holh in thawngṭha kan ti kha. Thawngṭha cu Matthai le Mark le Luke le Johan khi si. Khi thawngṭha kan ti. Lamkaltu khi thawngṭha si lo. Thawngṭha phuangtu hna an kalnak kong a ṭial. Thawngṭha phuangtu hna i an kalnak tamai a ṭial. An konglam te a ṭial. Peter nih a phuan e, Paul nih a phuan e timi te lawng si. Kha. Lamkaltu dih hnu ah Rom in a ra i khakale kha epistle ti si. Epistle timi cu cakuat ti si. Kha cakuat kha Jesuh kuatmi si lo, Paul kuatmi si. Paul kuatmi. Paul cakuat. Rom Paul cakuat, Korin kuat khatnak Paul cakuat, Korin kuat hnihnak Paul cakuat, Galati Paul cakuat, Efesa Paul cakuat, Philippi Paul cakuat. Paul cakuat lawng ti kha kha Paul nih khan Roma a kuat, Korin ah a kuat, Galatia a kuat, Efesa a kuat. Kha lio chan ah khan atu ah si lo mu. Atu lio ah hin si lo. Kha lio chan ah khan Paul nih Galati kuatmi kha Korin an rel lo, an rel lo. Kha lio chan ah Paul nih Efesa kuatmi kha Galati nih rel lo. Kha lio chan ah Paul nih Timote kuatmi kha Korin a thei lo. Kha zoto. Chin Bawipa nawl an ngai. An thei lo nan Bawipa nawl an ngai i Bawipa nih biatak te a hman hna. Atu kan nih cu Paul nih a kuatmi Rom kan lak i Bawipa nawl kan ngai lo, Korin kan lak Bawipa nawl kan ngai lo, Efesa kan lak Bawipa nawl kan ngai lo, Galati kan lak Bawipa nawl kan ngai lo. Tu lio cu ti pawcawmnak kan hman. Curang pawcawmnak a hmangmi vialte nih khan vancung pennak lut kho lo. Lut kho lo. Vancung pennak cu pawcawmnak nih a luhtermi si loin rawl ulh thlacam in vancung pennak luh dingah nawl a ngaimi nih an lut. Curuangah pei vancung pennak kong ka chim poah rawl ulh thlacamnak kalpi tikah hi pa hi cu rawl ulh thlacam ah a hruhpi mi ti aw hruhpi cu ṭha tuk ko eh thluachuah pakhat si mu. Atu lio ah nitlak le Khrihfa zong an tlak fak tuk. Rawl an ul duh lo i thla lawng an cam caah a si. Nitlak le Khrihfa vialte an tla cikcek. Zeiruangah rawl ul duh lo in thla lawng te an cam caah rawl ul duh lo in thla lawng te cammi vialte kha zeidah a cang? Thiang Thlarau ṭhawnnak kha an hmang kho ti lo i bia Bible hi fimnak ah an ruah i fimnak ca an kalpi tikah cun anmah an fim deuh an fale an rawk deuh anmah an fim deuh an fale an rawk deuh. Japan mino pa te kan i tong i Japan mino pa nih zei a ti? Bawipa rian ka ṭuan lai ka ti tu hi Bible siang ka kai e ti aw si tak e American ah kai. Bawipa rian ka ṭuan America Bible siang ka kai e ti aw si tak. Kum li nak a phan cang. Cucu atu te zeitin na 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 duan ma ti ka lak lo tuk lio te si ti. Zeiruangah ka lungthin in Bawipa rian ṭuan a duh nain a ṭuanmi hna ka zoh i a fawi lo e ti. Ziah Bawipa rian ṭuanmi na zohmi ahodah fawi lomi na hmuh ti ka pa ti. A pa kha pastor si cu. A pa kha Japan pa si America Bible siang va kai Mirang nu va ṭhit. Mirang nu va ṭhit ti cu Mirang nu le Japan pa nih fa an hrin an fa kha Bible siang ka kai kai ti Bawipa rian ṭuan ding kha ka zoh lengmang a har tuk e ti. Kei nih zeidah har te na hmuh? Ka pa hi pastor si a fawi lo ti. A kum kum 20 le kum li phan cang. Kei nih ka lehmi cu na pa nih maw Bawipa rian ṭuan law an ti, nangmah tein maw ṭuan naa timh? Tiah kan keimah tein ṭuan kaa tim a ti. Asiah zeiruang na pa na zoh i a har na ti ti. Ka pa nih nihin tiang a ka chawn lo ti. Na pa nih maw an chawn lo ti aw. Na pa he tu hi nan i daw maw ti. Ka pa he voikhat hmanh kan i chawn lo ti. Baisang kum kai tiang hi. Kha. Pastor pa nih khan a fa hmanh chawn kho lo. Cucu biakinn ah phung a chim lengmang. Zeiruang dah an chawn kho lo tiah ka hal i ka pa chawn tluk a harmi vawlei cung ahohmanh um lo a ti. Kei nih a sia pastor na ṭuan kho lai maw ti ka ruat lio ti kha sile bia pakhat kan chim tuah lai. Zei bia dah ka chim? Rangoon ah ra cu, Japan pa cu Rangoon ah ra. Rangoon ah kan sinah ra cu. Kha. Atu hi na va kal lai, na va kir lai. Na pa sin na va phan lai. Na va na pa na chawn lai maw ti chawn hlah aw kha. Na pa sin na va phan lai. Zan ah na va ton lai. Ka pa. Chawn kan duh tuk nain kan chawn kho lo. Biaruah kan duh tuk nain kan chawn kho lo. I thaizing zing hi breakfast kan ei ti kho lai maw te na va ti lai. Na va ti lai i na pa nih nan leh timi na va zoh lai ka ti. I zeiruang ah dah kan i chawnh lai a ka ti ah te ti aw. Zeitluk na kan dawt timi kha na va kan chim duh na ti lai. Zeitluk na kan dawt timi kan chim duh na va ti lai. I a duh lo ah te ti a duh lo ahcun voi lo. A duh ahcun na va, na va, na va ton lai. Na ton tikah khan zeitluk na kan duh timi na va chim lai. Mirang holh in cu mu duh, duh si lo love timi khi dawt ti ko si mu. Lai holh cu duh le dawt kha aa cawh cang caah mu. Zeitluk kan dawt timi na va chim lai. A va kal i Japan cu a va phan i a pa pastor pa sin a va phan i a pa kha zan ah ka chim ka pa ka hme te nihin tiang kan chawn kho lo kan i chawn kho lo voi khat man bia kan i ruah kho lo curuangah thaizing hi breakfast kan ei ti kho lai maw tiah ka ti a ti a pa nih why a ka ti a ti kha zei ruangah zeitluk in dah kan dawt timi hi kan chim bal lo kan chim duh okay kan i chawn lai thaizing cu breakfast kan i tong i kha ka chim tuah ti ka pa zeitluk na kan duh timi kan dawt timi hi Voikhat hmanh kan chim bal lo. A hla pin kan zoh lengmang i voikhat hmanh kan chim kho lo. Kan dawt tuk lo ka pa ka ti a ti. Ka pa a ṭap bak ko ti kha. Mah fa kum le kum le kum 20 le kum li tiang a hrinmi nih kan dawt timi thei pa ṭap cu a sia bawipa hi kan dawt ti ve la teh. Kha. A ṭap bak ko ti. A ṭap i zei ti ka fa vawlei cungah a ka dawmi pakhat ka hmu rih lo ti. Pastor pa nih a ka dawmi pakhat ka hmu rih lo ti ti cu kha. Ka fa vawlei cungah keimah ka dawmi pakhat hmanh ka hmu rih lo. Nan nu zong hi a ka dawt ti ka thei lo. A ka dawmi ka hmu rih lo. Nihin hi hmasa bik nangmah sinin ka theimi si a ka ti a ti. A ka dawmi. Breakfast kan ding laphak kan ding ti lengmang lai mu. Hi na chimmi aw te hi voi tampi theih ka duh a ka ti a ti. Pastor ṭuanmi zong nih Bawipa ton bal loin Bawipa he ton bal loin Bawipa nawl ngai lo loin pawcawmnak ah hman tikah cun a fapa kum 20 le kum li phanmi tiangin Pathian rianṭuan a ṭihter. Vancung pennak lutmi cu an pah kho lomi lo, pah kho lomi an ngei lo. Zeihmanh ṭih nung lo. Rangoon ah rai zei ti? Ka pa cu ka hawikom ṭha bik ah a cang e ti. Zei ruangah pastor na ṭuan caah si lo, na pa pastor ṭuan caah si lo, Bawipa nawl na ngaih caah a si. Bawipa nawl na ngaih ni kha zeizong vialte aa thleng dih lai. Aa thleng dih lai. Aa thlengmi kha voikhat in na hmu lai lo. Dusa te na hmuh te lai. Zeiruangah voikhat te hmuh khawhnak mit na ngei lo. Kei cu tu hi aa thlengmi hi voikhat te ka hmu lo. Ka ton thluahmah. Ka ton oh zeitil a rak thleng na ka pa ti kan hnulei rawl ni som ni ul lio kan thlen piak cang ti zia kum 20 kum nga lawng ka hmuh ti na min nih hmu kho lo kha ni som ni rawl ka rak ul lo ba ka thlen piak mi kha kum 20 le kum nga hnu ka hmuh mi um kum 30 na ka hmuh mi um zia ka pa hi tan ka rak pi ni na min nih hmu lo na zoh lengmang na hmu lo zia ka hmu lo nawl a ngai lo mi hmu kho lo mi cu Bawipa nih nawl a ngai lomi nih hmuh khawhmi a dang. Nawl a ngaimi nih hmuh khawhmi a dang. Vancung pennak nawl a ngaimi lawng nih hmuh lai tiah ti cang si teh. Kha a si ahcun Matthai chungah hin vancung pennak tiah voi 34 aa ṭial. Matthai nih hin vancung pennak tiin Bawipa Jesuh a chimmi paohpaoh kha vancung pennak tiin a ṭialpiak i voi 34 aa ṭial. A si a siapa Pathian pennak cu te ti Luke nih hin Pathian pennak tiah voi 35 a ṭial. Eh ka chim sual mu Matthai nih voi 35 Matthai kha mu Pathian pennak te voi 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 thum a ṭial ve ca mu Luke nih hin Pathian pennak tiah voi 34 a ṭial. Matthai nih hin vancung pennak te voi 32 a ṭial. Ka vun palh sual mu. Matthai nih vancung pennak te voi 32 a ṭial i voi thum kha Pathian pennak te a ṭial caah voi 35 Matthai a um. Luke nih cun voi vancung pennak tiah voi 34 a ṭial. Ah, Pathian pennak tiah. Luke chungah hin voi kha hmanh vancung pennak tiah a ṭial lo. Cu ruangah ni ni thawngṭha chimmi pawl thawngṭha kan chim tikah khamhnak thawngṭha kan ti lo mi khi pennak thawngṭha kan ti lo mi khi Bible chungah khamhnak thawngṭha tiah ṭial lo voi kha hmanh. Khakha American pawl nih an kan remh piakmi si. American pawl nih khan Bawipa nawl ngai an duh ti lo i democracy cu Bawipa nawl ngai lo. Democracy cu luh khui an ti Bawipa nawl ngai ti lo caah thawngṭha chimmi pawl kha America uknak chungah lut kho ti lo i biaknak lei an luhpi cang. Cu ruangah thih tik tal ah vancung phanh ding in thawngṭha an chim. An nun lio ah democracy tang ah an um i uknak tang ah human right tang ah an um i vancung pennak tang ah um kho ti lo i ka thi tal ah tiah an ti thi tik ca an hman. Cu ruangah pei Europe ka kal le America kal tikah zei an ti siapa ra lai tiah Europe ah an chim hna America an chim hna i voikhat cu Netherlands hna ka va phan i siapa ra lai an ti Netherlands miphun pawl nih zei an ti zei bantuk sia dah si pastor an ti Zia Netherlands pastor ve ko te ni som ni rawl ulmi pastor ra lai ti si. Netherlands pawl le Europe pawl ni som ni ulmi ti cu an khuaruah dah we don't believe kan zum bak lo ti si ko. Netherlands ka va kal i ni som ni rawl ulmi ra lai tiah kan zum lo an ti kan ton duh tiah an kan tong. Netherlands cu pa kan sang tu hi ramdang kal mi an America ka kal i Laimi lawng te ka ton mirang ka tong kho lo. Laimi pawl nih mirang an kan tonter lo. Europe ka kal i mirang an kan tonter lo. Netherlands cu mirang lawngte, Netherlands mi lawngte ka ton hna. Ni 40 na ulmi zalong na ul tiah an ka hal i ka leh hna. Bawipa nawl ngai dingah, vancung pennak luh dingah. Netherlands pawl zei ti kan nih Netherlands zong hi kan pa le i an pa le kan putar le pawl khi rawl an rak ul e an ti kha Netherlands pawl nih. Our grandparents fast and pray. Kan pupa pawl khi rawl an rak ul i thla an rak cam e. Kan pa le chan in rawl an ul ti lo i thla an cam ti lo e. Curuang kan nih cu thlacam lawnglawng kan thei rawl ul kan thei ti lo an ti. Kei nih ka timi hna cu kei rawl ul thla ka cam Bawipa nawl ka ngai i kha ka hmailei ah hin zeihmanh ṭihnungmi ka hmu lo. Ṭihmi um ti lo. Ṭihmi ka ngei ti lo. Zeitluk a nganmi piahtana zong ka hmai ah ra i um ti lo. Piahtana ngan tukmi tlau a tlau kho. Laitlang ka va kal din te hi Laitlang ka va kal piatna ngan pian rak nei ka va phan tikah a tlau lengmang ko. Siapa nangmah na um lio cu piatna um lo ti aw keimah ka um lio ah um lo mi si lo um lo mi si lo piatna um lo mi si keimah keimah ruangah tlau mi si lo nan nih cu piatna um lo mi kha nan umter sia siapa um lo mi kan umter kho mi nan huat cu te nan huat cu te piatna um lo hau cu te na huat lo na um lai lo mi zel na ngei cu te pian am lai ta zel na ngei lo um ti lai lo mi na roi cu te pian am lai ta na roi lo um ti lai lo kei mi ka hua lo mi ka zer lo mi ka ngiar lo khoi pian nam kha lai tlang ka lai pian nam han lo a ka hua tu le a ka ngiar tu pawl pian nan nei Jeruba ka chim Kawlram ah ka um i Kawlram cu a har tuk lai ta tiah ka ti kei nih a har lo e ka ti zia Kawlram cu tadin ca vialte Kawlram cu vawlei cungah a sual bikmi nih an kan ti tung ti Kawlram ah ka um i a sual bikmi hong an um lo. Ka hmai ka ralkap zong an um, ralkap zong ka ton lengmang, bawi zong ka ton lengmang, zeitik hmanh ah pian an ka tong ka tong bal lo. Rawl ul thlacamnak Bawipa nawl ka ngai ka tei e ti. Netherlands pawl cun khuaruahhar tuk. Kan pupa zong khati khan rak tuah ve. Atu hi kan pupa thluachuah kan co nain kan zohkhenh thiam ti lo an ti. Kan pupa thluachuah kan co nain kan zohkhenh thiam ti lo kha. American zong si ko. I vancung pennak atu ah ka vun chim dingmi cu Matthai nih vancung pennak tiah voi 30 le voi hnih a ṭial i Pathian pennak voi thum te a ṭial. Luke nih Pathian pennak voi 30 le voi li a ṭial. Kha. Mark nih cun Mark nih cun Pathian pennak ti dih. Kha. A sia zia sia pa Matthai le Luke cu a dangdang an ṭial, an i ṭhen, an i kom ko lo. Kan i Laimi cu mu komh hi kan duh tuk cu. Komh kan duh tuk. Nawl ngai duh lo komh kan duh cu. Laimi kan i komh a hau e an ka ti ke nih a hau lo. Nawl ngai a hau. Nawl a ngaimi cu an i kom kho ko lai. Nawl a ngai lomi he kom khawh si lo. Kan i Laimi cu si lo, nawl ngaimi he ngai lomi he kom kan duh. Unau sin hnu cu vok kan thal kan i kom lai an ti. Jerusalem Israel mi hna biakam hlun pawl le Arab mi hna biakam thimi pawl an i kom kho lo. Biakamnak nih khan lungput a thlen dih. Lungput a thlen dih. Hi ka vun chim kan biakamnak nih lungput thlen dih. Adam biakamnak ah ummi pawl cu Adam lungput an nei. Abraham biakamnak ah ummi cu Abraham lungput an nei. Bawipa Jesuh biakamnak ummi cu Bawipa Jesuh lungput an nei. Ha. Bawipa Jesuh lungput zei si na ruah ning ah khin na ruahnak vialte ah khin hi hi ka ral timi ti lo. Ral kan nei ti lo. Ha. Na hmuh ning vialte ah khin hi hi ka ral timi ti lo, ral kan nei ti lo. Na lungput ah khin hi hi ka ral ka lehrulh dingmi timi ti lo. Lehrulh dingmi kan nei ti lo. Na sining ah khin Pathian fa na si cang ahohmanh nan tei kho ti lo caah na sining kha a niam lo, a sang tuk cang. Kan i cu mirum te hna khi kan santer cu mu, tamara te hna kan santer si lo. Pathian fa a sang bik. Naa tinhmi khi kha nangmah unau thluachuah kha timh loin vawlei cungpi thluachuah pek kha kan i timh. Kha. Cucu a zia Matthai le Luke cu an i dang, an i kom ko lo ti Bawipa nih a danter. Zei ruang ah danter kha ka chim lai. Matthai cu Judah mi a si. Luke cu Jentail mi a si. Bawipa Jesuh rat hlan ahcun Judah mi le Jentail mi hi an i kom kho lo. An i kom kho lo. Jentail mi nih Judah mi khan huat tuk. Judah mi nih Jentail mi khan huat tuk. An i ton i thah lengmang si ko. Thah lengmang ko. Cu aa thatmi hna kha Bawipa Jesuh a rat tikah cun zei dah tuah? Judah mi Matthai kha thawngṭha a ṭialter. Matthai hi thawngṭha. Judah mi Matthai kha thawngṭha a ṭialter. Jentail mi Luke kha thawngṭha a ṭialter kha. Jentail mi Luke nih thawngṭha a ṭial i Luke a ngan pakhat 24 tiang a ṭial i Pathian pennak ti dih. Zeiruangah vancung a ti lo. Judah mi Matthai nih Matthai pakhat in 28 tiang a ṭial i vancung pennak a ti Pathian ti lo kha. Zeiruangah Judah mi nih Pathian min an au ngam lo ti si. Judah pennak chungah khin Bawipa Pathian min an au ngam lo ti si. An au ngam lo caah zeidah an tuah? Bawipa ti lawng an au ngam i cu Bawipa timi cu Judah holh in cun Yahweh, Jehovah, Jehovah ti si. Judah pawl nih cun Jehovah ti an au ngam caah pennak kha Jehovah pennak ti ding kha an ti ngam lo caah vancung pennak an ti. Kannih atu kan Laimi hoi hna cu ṭha tein rak ngaihpiak u mu kha. Bawipa Pathian min khi kan au ngam lawng so kan au ning hi ṭihnung tuk. Pathian nih Pathian nih kan ti sawh. Pathian hi a um hnga ma kan ti sawh. Judah mi cu Pathian an ti ngam lo. Bawipa David te hna cu tu David hla phuahmi vialte va zoh law Hallelujah Hallelujah timi cu praise the Lord ti si praise praise the God si lo ka Bawipa ka thangṭhat ti si Hallelujah cu a min an au ngam lo Siangpahrang David hmanh nih a nun chung voi khat Pathian min au lo The Lord the Lord the Lord the Lord my Lord my Lord ti lawng ti si Siangpahrang David kha mipi nih Bawipa an ti ve na amah nih Bawipa voi kha a min au lo cutluk in cutluk in Bawipa kha an ti curuangah vancung pennak an ti Luke cu Jentail mi si caah Pathian kha au ngam Pathian au ngam i ca ṭialnak poah Pathian pennak ti ko ti ko the kingdom of God the kingdom of God Paul kha Judah mi si vancung pennak vun luh hnu ah Jentail mi sinah kal. Cutikah Gentile thawngṭha chim tikah Gentile mi nih vancung pennak an pemh kho lo, Pathian pennak an pemh kho lo caah zei ti Khrih pennak tiah ti. Bawipa Jesuh nih voikhat hmanh amah le amah Khrih pennak a ti lo. Matthai chungah, Mark chungah, Luke chungah, Johan chungah Bawipa Jesuh nih voikhat hmanh keimah pennak a ti lo, Khrih pennak a ti lo, Bawipa pennak a ti lengmang. Vancung pennak a ti. Paul cakuat chungah Paul nih zei a ti? Hihi Khrih pennak a si ee. Bawipa Jesuh cu voikhat hmanh a pa min pennak khi keimah pennak ti bal lo. Sinain ka pa na pennak keimah kut ah na ka pek a ti kha. Na pennak na ka pek ti si lo, a pennak a pe lo, a pennak uknak kha a kut ah a khinh. Rian a khinh. Pennak a pe lo. Ka pa na pennak na ka pek ti lo, na pennak uknak vialte ka cungah na ka khinh ti. Uknak khinh le pennak pek aa khat lo. Pennak pek a khat lo. Company ngeitu pa nih khin company uk ṭha pa kha rian a khinh. Khakha company uk ṭha pa kha company ngeitu si lo. Pennak ngeitu si lo. Rian khinhmi pa Jesuh nih na pennak ngan uknak vialte na ka khinh dih ti kha. Cucu vancung pennak cu si. Paul nih cun Khrih pennak a ti si ko seh mu kha. Hi tu cu zei ruang ah dah Khrih pennak pi a ra i ni Khrihfa kan si kan nih Khrih pennak ah Khrih nawl ngai in vawlei vialte lak loin Biaknak le kan kuat riangmang i Laimi nih Kawlram kan lak lai ti bantuk kan tuah colh. Karen nih Kawlram kan lak lai ti bantuk kan tuah. A si lomi lawngte. Bawipa Jesuh nih ka pennak chung vawlei vialte ka pennak van ka pennak ka pennak sa zei ti lamkaltu ah a ngan pakhat hme pariat ah Thiang Thlarau ṭhawnnak nan sin a rat tikah ṭhawnnak nan co lai kha. Thiang Thlarau ṭhawnnak nan sin rat ṭhawnnak nan co lai ti. Vawlei cung khuazakip ah nan kal lai ti. Nan ke nan lammi paoh nan mah ta. Nan kut nan tongmi paoh nan mah ta. Nan min nan hmun paoh nan mah ta si lai ka pennak chungah nan mah ca si. Vawlei cung vialte nan kal lai nan mah ta si lai tiah a kan ti ko mi kha. Atu kan nih kan Laimi nih vawlei cung vialte kal in Bawipa te tar lawng te simi vancung pennak kan mah ta si dingmi Kawlram vialte kan mah ta si ko mi kha Laitlang Kalaymyo thangmang khi Laitlang Kalaymyo thangmang te khin hlan lio Lai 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 Lairam a rak si bal Chin mi khan Lairam a rak si bal hlan lio ah Bawipa nih zei a rel a kan hrawhpiak dih cangmi kha a rak si bal tiah kan lak ṭhan lai tiah na ti ngam. Kalaymyo vialte Laitlang rak si bal, kan Kawl vialte Laitlang rak si bal, Chin ti Laitlang rak si bal, kan lak ṭhan na ti ngam. Bawipa nih a hrawh cangmi cu pennak vialte ka hrawh lai ti cangmi cu Babylon pennak hrawhpiak dih cang, Egypt pennak hrawhpiak dih cang, Turkey pennak hrawhpiak dih cang, Cincik khan Mongolia pennak hrawhpiak dih cang, Mongolia vialte kha fa an ngei ti lo. An cimit. Ca rel lomi nih cun an thei lai lo i Mongolia Cingcik khan pennak pi khi a hrawhpiak i Mongolia vialte nupi an ngei kho lo. Ralkap an lut dih. Ralkap an lut dih, ral an do dih, an thi dih. Mongolia mi vialte an thi dih, a donghnak Cingcik khan fa vialte an thi dih. Zeidah cang? Raldo kha an celh ti lo caah Mongolia vialte kha phungki an lut dih. Phungki an lut dih. Phungki an lut dih caah nupi ngei ti lo i Mongolia mi nun tlau. Atu hi Mongolia um ko tung siapan te aw kha ka pei cu ca rel lomi cu nan i chuah sual cu. Atu Mongolia ummi khi phungki pawl lakphak lawng te an si ti si. Phungki pawl nih phungki cawng ah rian an ṭuanmi hna an ihpi hna i fa an hrinmi lawng tang. Cucu biatamai rel lomi cu a phunglam in an kal sawsawh i cauk pakhat rel ah cauk pakhat na zoh ah khin a hram thong dong tiang rel loin tlap thum te na rel i na kal tak tlap thum a donghnak tlap thum na rel i mi na chimh. Cu tikah process na kal tak dih. A hram thong dong tiang a si taktak mi kha na hmu ti lo. Mongolia mi an thi dih, phungki an lut dih, lakfa pawl tu an tang, tan khat lawng tang. Vawlei cung pi empire tuahtu Mongolia kha tan khat lawng tang. Kha. Egypt atu Egypt um ko ṭung ti lai. Egypt hal hna u zei ti Egypt pa ka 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 Egypt pa kan i tong i khoi ka dah na si ti Egypt mi ka si ti pastor ka si ti ya Egypt mi pastor na si kho. Ya Bawipa Bawipa nih Bible chungah Egypt mi cu an ci ka hmih lai ti tung pastor na si kho ti. Oh na hman zeidah Egypt mi Pharaoh ci an thi dih cang. Atu kan nih Egypt mi cu ramdang in a va kalmi kan si ti. Hmailei ah Laimi tlau dih te lai i Kawlmi an va kal te lai. Oh kha bantuk kha. Laimi nawl a ngai lomi an tlau dih te lai i Kawlmi an va kal te lai. Atu America kan pale pawl nih Laimi ramdang an tli ti nan phang i India nan va kal i Mizoram ah nan va kal i Laimi vialte kha dokha te sakhan lut lo ding nan timi kha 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 zer ngeihnak nun su kha. America meeting nan tuah mi nan zer nan ngeihmi su. Bawipa na dawi caan tli dih lai kha zoh te u. Curuangah pe biakinn na hman i ziah Bawipa nawl ngaihnak cawnpiak loin zernak meeting na tuah. Vancung pennak na lut kho lai lo. Na lu kho lomi kha ca na thiam lo caah si lo, nawl na ngaih lo caah si cu. Cucaah pei kan zei ti Bawipa Jesuh pennak van tuah tikah cun ti a nawl ngai lomi an rawk dih lai. Reverend zong rawk ko lai. Atu ah Rangoon ah tektung rak kai lio ah atu America hruaitu vialte kha Rangoon tektung rak kaimi lawng te nan si kha mu. Kha. Rangoon tektung rak kai lio Karen pastor vialte tu an cimit hi na hmu maw? An cimit hi. Kha lio i kan i Karen pastor cu pulpit ah zeiti Rangoon pulpit ah kan i Karen pawl cu Kawlmi vancung an kai kan kai ve lai lo. Kan i Karen pawl cu Kawlmi vancung kan kai ve lai lo. Kan ti in ti kha. Pulpit cung an ti kha. Karen ni Kawlram vialte Khrihfa kan uk dih, Baptist kan uk dih an ti kha. Baptist kan uk dih an ti kha. Kan sianginn vialte bia an chimmi kha zei an ti? Kanmah bantuk piangtharmi kha zei an ti? Kain te, kain hmua, kain se, kain nuai an ti kha. Lambe kain an ti kha. Cu ruangah pen tlau dih tu hi zo. Vancung pennak luat kho lo. Jesuh nih zei ti? Ka hnulei ka kir lai lo. Ka thleng lai lo, ka phomh dih lai ti. Lung nganpi nih pennak vialte phomh dih ti si. Kha cucu Matthai chungah vancung pennak, Luke chungah Pathian pennak, Paul nih Khrih pennak kha Matthai ah vun zoh tuah law Jesuh cu ti a ṭhang a ṭhang i Luke ngan pahnih hme sawngmal pahnih ka chim ta lai. Jesuh nih a ṭhang i a fimnak a ṭhang chinchin. Pathian hmai le mi hmai ah mithmai ṭha a hmuh ti. Luke a ngan pahnih hme sawngmal pahnih ah. Jesuh nih a ṭhang i a fimnak a ṭhang chinchin. Pathian hmai le mi hmai ah mithmai ṭha a hmuh ti. Kha. A vun ṭhang i ni kum 30 a phanh cang ka in kha kum khat in kum 30 dang Bawipa rian ṭuan lo. Ṭuan lo. Amah duh in kal khawh si lo. Bawipa nih caan a khiah piak bia hngak hau. Mah duh in kal khawh si lo. A chuah cang kan kum 12 si cang kan thawngṭha bia chim cual in ka hrin ṭhan na nun tam van phala ti pakhat man chim lo. Chim lo. Kum 30 a phanh ni bak ah tipil a in. Tipil bil Johan tipil pek kha. Matthai ngan pali Matthai ngan pathum pali Luke ngan pathum pali in ka thok lai mu. Matthai ngan pathum pali ah Matthai ngan pathum ah zeiti tipil petu Johan nih Jesuh kha tipil a pek lai ah zoh tuah u khi Pathian Fapa ka hngakmi pa ra cang. A keden phoih piak ding hmanh ah kaa tlak lo. Khi pa nih khin a ra lai i tipil an pek hna lai ti kha. Kei nih tipil kan pekmi hna cu ti kha Johan tipil pekmi vialte kha Judah mi an si, Israel mi. Gentile mi an tel lo. Johan nih Gentile mi tipil pe bal lo. Johan nih Judah mi biakam hlun pawl kha tipil a pek hna. Zeiruangah Bawipa nawl an ngai lo caah Gentile mi pe lo Israel mi Bawipa nawl an ngai lo caah thingkung hau ding mi nan si cang. Abraham fa na si ruangah Bawipa nih a ka ngaithiam te man na ruah ti kha. Abraham fa ka si caah Bawipa nih a ka ngaithiam lai te man na ruah hau ding na si cang ti a rak ngaichihmi tipil pek hna. Zei ti? Kei nih tipil kan pekmi hna Judah mi hna Israel mi hna kei nih tipil kan pekmi hna cu sual ngaichihnak tipil kan pek hna ti nan i ngaichih caah khi a ra lio mi pa nih an pek te hna lai thlarau le mei al in an pek hna lai ti. Cu ruangah pei thlarau le mei al timi kan chim tikah cun kha ṭih a nung tuk mi lawng te ra nawl a ngai lomi pa caah cun ṭih a nung tuk. Thlarau le mei al a rat hnu cun nawl a ngai lomi cu ṭih a nung tuk cang. Pupa chiatsernak tongmi, nawl a ngai lomi, lumio i seidat ngeimi, miphun thleidannak ngeimi, naingan yi lumio yi a merh hmangmi, duhpawn thil tuahmi hna an sual ah vun ngei chih cang ka in Thiang Thlarau an ton tikah cun a kang an kang. Kei zong ka kang. Philippines nih sawmrawl ka ul lio ah naingan yi ka rak ṭuanmi le thi ka rak rimi vialte kha Thiang Thlarau vun ka ton cang ka kang ka hrut. Hrut colh ko. Bawipa nih zei ti muihnak chungah sau tuk na um a ka ti. Na porhlaw ti. A thi dingmi na sinain kan nunter ti kha. A thi dingmi a kan nunter hman cu a mak tuk cang. Vancung pennak a rat ti Matthai ngan pathum ah Jesuh cu rai tipil an vun pek tikah ti kha mu pathumnak ah Tipil petu Johan nih Bawipa Jesuh kha tipil a pek i ti chungah pilter a vun chuah cangka in ti, ti chungah a vun thawh cangka in ti, vancung innka a hun ti kha. Nang le kei tipil kan inmi cu vancung innka hun ding lemmam, Bawipa nawl ngai ding lemmam cu vancung phannak lehmah kan lak. Zeitintiah a vun in hnuah vanram na phan cang lai kha an kan ti. Satan a kal lengmang nak kha Satan vanram phan lengmang. Job chungah va zoh u law vancung ah meeting an tuah ti te Satan phan ve lengmang. Kannih cu a phanh te kha kan i tim. Khaka vancung ah Bawipa duhning a tling timi kha kan thei lo. A vun thawh cang kan vancung innka a hung. Thuro a ra i a lu cungah a fun. Zeiti aw an theih. Zeiti hihi ka nawl a ngaimi ka fapa, ka lung a tlingmi ka fapa a ti a ti kha. Vawlei hramthawk in tipil a in tiang a nawl a ngai. A chuahka in si loin mu, kum 30 si loin vawlei hramthawk in tipil in tiang nawl a ngai. Khoi ka dah na hmuh khawh ka hal tawh law. Johan a ngan 17 ah zeiti ka pa vawlei hramthawk in nihin tiang nawl ka ngai ti. Atu lio ah teipan panya symbol nih vawlei hramthawk in an vun tuak i kum billion pali le cheu phan cang. 4.5 billion phan. 4.5 billion chungah nawl ngai. Boda cu li a ting chin ka ba ta ting kum li tan ne ta ting long long kha vawlei ah nung. Kum li tan le ta ting vawlei ah nung i Buddha bata vialte nih Buddha kha a fim tuk an tin kho lo a tui chung tam tuk ve. Kum li tan te lawng si. Jesuh cu 4.5 billion chung kha Bawipa nawl a ngai. Vawlei hram thawk in nihin tiang na nawl ka ngai a ti. Na ka fialmi vialte ka lim lengmang ko ti. Nawl a ngai. Ha. Nu le pa nawl ngai balmi nan theih lai cu. Kei ka nu le ka pa nawl ka rak ngai bal. Ka pa nawl ngai lo, ka nu nawl ka rak ngai. Ka nu a ka fialmi ka lim dih lengmang ko. Ka lim dih lengmang ko. Atu ka nu kum 30 le kum thum si, 90 le kum thum. Tu tiang a nawl ka ngai. Nawl ngai ṭhatnak ka nu sin ka pemh. Vawlei hramthawk in tu tiang ka nawl a ngai e ti. Ka lung a ka tongmi ka fa si e ti. Vancung pennak vawlei pennak pek dingah vancung aura kha pathum a vun dih cang ngan Matthai ngan palinak le Luke ngan palinak ra Bawipa Jesuh zei a tuah tipil tipil in dih cang ngan rawl a ul cu kha ni 40 bak rawl a ul cu cu lawng ah pe vancung pennak ka rak luh hlan ah ni 40 rawl ulmi Bawipa Jesuh kong cu ka theih lengmang ko nain kei kha ni 40 rawl ul ding kaa tim bal lo a ruah zong ka ruat bal lo. Korea pawl he kan i tong i Korea pawl ni 40 ulmi kong an ka chim tikah kei zei ka ti? Ziah rawl ni 40 nan ul? Korea ziah an ka ti. Bawipa Jesuh ta nan chuh. Bawipa Jesuh lawnglawng ni 40 ul dingmi si minung cu ul phung si lo. Pathian fa lawng nih ul dingmi si tiah ka ti hna i an ka nihsawh. Zei an ti? Sie, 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 sie an ti. Bawipa Jesuh rawl ni 40 ulmi khi vawlei mi kha teinak a kan cawnpiakmi si an ti. Amah cu vawlei a tei cangmi si. Pathian fa si. A duh ahcun vancungmi a fial lai a thah dih khawhmi si. Dawtnak in a kal caah kan thah lo. Kha cuka zawn cu to. Vawlei mi hi Bawipa nih that kan duh sehlaw vancungmi a fial lai kan thah dih lai. Dawtnak in a kan that lomi si. Atu cu ni 40 ulmi cu vawlei mi vialte kha dawtnak in Pathian nawl ngai ve hna seh tiah rawl ul a kan cawnpiakmi si an ti. Cu ruangah rawl na ul lai pe na pemh lai cu ti si. Ka zum bak lo. Sinain Korea ulmi hna ka ton tikah Bawipa nawl an ngaihmi an pemhmi an ka chim tikah hi tluk sullam ngeimi hi maw kan rak pemh lo. Ka ul ve lai tiah ka ti ul ve ding thla ka cam ve Bawipa ka hal ve. Voi thum bak ka nolh. Voi khat ah ul ka timi ka hrawh. Voi hnih ah ul ka timi ka hrawh. A voi thumnak cu kaa tim ngam ti lo. Zeidah ka ti ka pa sinah ka pa voi khat nak ul ka timi ka hrawh. Voi hnih nak ul ka timi ka hrawh. Atu voi thumnak hi cu kaa tim lai a rawk hoi lai caah nangmah nih ka bawm law ka ti. Keimah tein kaa timi a rawk lengmang. A rawk lengmang. Atu cu kaa tim ngam ti lo. Nangmah nih ka bawm law ka pa. Ka chim nazi pakhat ah ka bawmh colh. A ka bawmh colh. Zeidah ka tuah piak? Nazi pakhat a rauh hlan ah ka lu kaa kong colh. Ka sampi hi keimah tein kaa meh. Dawr ah kaa meh. Dawr pa nih a ka meh piak dih. Meh piak dih. Ka lu kaa kong inn ah ka va kal i kan nu ka va ton. Kan nu nih ziah na lu naa kongh? A ka ti ka chimh. Bawipa nih a ka kongh e. Ka ruat ciami si lo tu bak kaa kongh ko hi. Naa tinhmi um lai ti kan nu nih. Aw kaa tinhmi um lai ti. Rak ka chimh ti. Kan chim ngam lo ka ti. Rak ka chim ka theih cia cang ti kan nu nih. E sile ti ni som rawl ul ding ah kaa tim ti. Ka ul ve lai ti ko kha. Bawipa na ka bawmh dih. Keimah lawng ul ka timi kha kan nu ka ul lai ti ko. Thaizing cu kan pahnih kan thok ko ni 40 kha. Bawipa nih ka bawm ka ti cang kan a ka bawm tikah cun tuah kho lomi vialte tuah dih cang. Keimah cu ka rak i tim lio cu a har ning a har ning a har ning a har ning hi. Cu lawng ah pe ka han ka ti tikah vancung pennak luh ding ah cun minung le i zuamnak nih hin zeiti hmanh a ti kho lo. Cu lawng ah pei mirum nih Pathian pennak luh ding nak cun kalauk kha thingkua va lut seh foi deuh ti kha kalauk thingkua lut mi ho hmu bal hnga? Hmu bal lai lo. Laimi nih vancung pennak luhnak cha cun kalauk thingkua luh foi deuh. Minung nih ti te mirum ti te tu mirum a timi vialte cu zeiruangah a porhlawmi luh khawh si lo ti te. Cun Laimi cu kan rum tung lo kan i porhlaw an ti le e porhlawt timi hi mirum rian si lo cu te lungthin pe su lungthin lungthin lungthin. Atu cu kha rawl ni 40 ul i ni 40 a dih ni bak ah Thiang Thlarau ṭhawnnak in a khat i Thiang Thlarau nih a hruai kha vawleipi kha zeiti Pathian Thiang Thlarau ka sinah a phan cang. Vawlei cung i mit a cawmi vialte mit ka hmuhter lai i sifakmi vialte thawngṭha ka chimh hna lai i kha nuhmei vialte ka kham lai i ti luatnak puai a tuah bal lomi vialte luatnak puai ka tuah piak hna lai. Atu cu a donghnak ka chim ṭhan te lai mu. Bawipa thluachuah piak ko seh. Cuka cun ka donghter lai. Bawipa min in nan cungah thluachuah tlung ko seh. Amen.